Ugasanga nk'akarorero, je nguma ndabwira ikintu kimwe gikunda gushika. Murazi ko hari abantu batumirwa nk'abajene cyangwa abandi bantu batumirwa mu masome nka internationale atamahera arimo, bagutuma ko bati uduze muri Espagne, abantu bagomba kwigira ama publicité yabo y'ibintu vyabo, bagomba kwigira ama CV mu bintu vyabo, baguha nk'ama trophée: uzuze mu Bushinwa, uzuze i Dubai, uzuze muri Afrika y'Epfo, muri Kenya, i Kigali, Dar es Salaam, hehe, ati turafise événement yo guha ama award abantu bameze kunuko nuko nuko. Umujene agatigita, agakoranya ibinyamakuru ngo je ngo naserukiye ngo Burundi muri ibi n'ibi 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 n'ibi. None revenu irimo ni iyihe kutagiye kwiga? Kuba gusa bagufotoye bifasha mu biki? Sivyo? Kubera hariho abajene benshi ngaha n'abantu bakuze bariko berekana ivyo bakora, bariko baperezanta ivyo bashitseko, imirima bimbuye, ubuhinga bagezeko, technologie, ama revenu. Wowe rero wiyemeje guperezanta amafoto uri mu mahanga, mu ma mission hariya, ça aide quoi? Sivyo? Burya umuntu umonye ariko atera imbere, il faut kumenya ko hari ahantu bica. Je nka je muri carrière yanje, abantu baca ku mbuga bakagutumira, bakakubwira bati wewe witwa, twaragiye kuri site web, je ndi umuntu wo muri Croatie, wa hehe, naragiye kuri site web, ndabona ukuntu mukora, twarabatumiye rero muri événement izobera aha n'aha n'aha n'aha, izo aho tuzokwigira hamwe ibintu n'ibi n'ibi. Nkaraba nkabona ati nta nyungu n'imwe irimo, sivyo? Ndi nk'abo bantu bakunda kurira indege, uca ugira iki? Sivyo? Uca uhamagara ibinyamakuru ngo naratumiwe ngo muri événement niyi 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 niyi, ngo rero ngo nakomeye, ngo igihugu ngo kitange kuronka ngo bagiserukira muri ibi n'ibi n'ibi, utazanye amahera. Igihugu kizokungukira mu biki muri ivyo bintu? Umuryango wawe, société yawe iguha muri iki? Utaye umwanya ukamara 2 semaines muri mission zitari ata amafaranga arimwo, umaka ngo nji burango bambone kuntu uri indege, naho yoba ari yagusa iyo ndege, naho rarasi yoba ari yagusa, voyage zitazana amafaranga muzigirira iki? Turi kumwe? Mission zo kuja mu ma colloques hariya na hariya mw'isi ata amafaranga arimwo muzigirira iki? Kwirirwa muriruka ngo batumire mu ma événement ngaha mu Burundi n'ahandi, muhomba n'udufaranga tumutaye mwari gukoresha kugira ngo muteze imbere business zanyu zigitangura, mubigirira iki? Mpaka ngo bavuge mu binyamakuru, ngo baberekane kuri televiziyo, ngo muca mukomera. Iterambere ni aha, iterambere ni mu mutwe. Turi kumwe? Hoho rihera mu mutwe. D'ailleurs umuntu agira ivyiyumviro. Ushaka gutahura umuntu ariko ariga, agiye mu bintu azozana diplôme canke certificat kandi isanga isiyona ubuhinga afise yize. Ushaka gutahura umuntu ariko aradandaza, ariko arembesisa, mugabo ibyo kwifotoza ngo nemeze abantu, ngo hamwe uzondaba ku mbuga hose azosangaho, c'est foutu. Turi kumwe? None wewe uzanye ifoto, nanjye nkazana ikonte, nkazana historique bancaire iriko imiliyoni 100 canke imiliyari canke ibihumbi imiliyoni 2, nawe ukazana amafoto 20, ninde imbere y'abantu aba ari crédible mu vyo akora? Ni jewe. Ivyo bintu bimpa n'amafaranga. Turi kumwe? Rero mugabanya ama ambition.